tachete amanyanga inachete kuchiwanza ane ngachaka kulia abaire bakanga chibesa ngasokia umurere kurunya gitari namusokire namwikirigeita bongo bwane busarigete murure ni gari aganite ande ngachaka kulia ubwirio ndagacho gutuma besa igari gacha gutuye kurubosongo ngachanga numuruire Bono mumurumu bakagendete kumushughulikira analia batemba mumurumu abagachasira mumurumu abo uri kumushughulikira nera karwara mutuka wikere munera gachira Omoncho murigereria o INKA TV nebiro bino ngo kwaregania ekero tole ase nkayo mwaka marube ayoma ase gwodi ya Masige East constituency ya Bobasi ekenyoro gekoro kwa Kiobegi ase tokumanyiwanga mugakoyomo oruwarira asegeka ekimiaka 10 segotebekana nga garwarete malaria yobongo lakini rende no mugano turachikomanya subwagare ekegera twaikire tayare ase nkeye na yabeire egesie kenene twamonyorire umurugi oye oyokoro kwa rispa nyanchonga oyo bamenyinera ase gikigetambe na chigoto umugano asubwagare nganga kimugakoye abeire gakurwara mwancho murigire tobose guchiandare kegero INKA TV nere channel ya unambeyemo egokomanya amangana bona agwateka kurwa sebinyoro ime goika emechi togotebanga konyo yo mino karoche chibona botambe ngoro kwa MC Dudus kukwaregania kero bono togotwara chingwana chemo aseyemo no murugi uwo mungwano yo tokumanyiwanga oruwarire asegeka egetambe karibu sana litangani karatu tebanga marieta oborongo no korokwa Tere ngoro kwa Rispa Nyanchongi. Rispa Nyanchongi. Tukumanyiwanga naye umugako warwarite. Karatu erera ngonga kiarwarite. Mugako na charite kurwara 2010 asarenge okore gasi yaye Bungoma. Bungoma. Ime ya Western Province gose unaishia karukiruri kare. Ono tuwa kiresi minga mumuro mwabaga kiresi minga mumuro mino tuiwetegega yani tumuroche bakorera buri urwari. Ngasikia leo gukora. Are gukora twigasi yaba indi ya rekoro ya budget house. Kwenye ni miaka irenga kodire gasi. Miaka sita. Elio kero agenda tokore gasi. No mwametenere gose kometeka. Ya ari bocha nandogenda. Okay. Bono ekerachaga kurwara mumurumina mumurumu abaga kerusimi. Gakiru nabanda wesimi nga mumurumina torochega igaburi tari biyokororo rwari. Ane kera abete serious mono bakamuteinga tobasa gutuma umusubati oye takumunyara gutume uchaye bwika ande wanse baringe babere boka
akaenda akamureta bona bamuchandite none egari mekera kumureta agwaka riogi none ebirore bia egari ari gotaka gwata gose ari gotaka asoke korwa egari ime igotaire tunyagitari ari gwa Bungoma Senge hapana kera mureta moiki bosonga akairu nyagitari akamwira nyagitari direct rwabo nyagitari akabera kwewa mariogo gose na mariogo ari echitorora nandu gotabuka kwera nande stirira nari asaringe bono nyagitari abo igasinya bakamureta ngaiga bakamushughulika raga naria egasinya stiri abo bono mumurumo bakagendete kumushughulika naria batembe mumurumo bagachagasira mumurumo abo uri kumushughulika nera karwara matuka wikere munera gachira mumurumo abo yibwe kore kumushughulika na ndi nera bwe kore ngenera gachagasira mwanchu murigererie buno tore asenkeye yo mwaka marube tugenda tukonyora umugano bwo mwana oyo rwarira Senge kigetambe buno roche na mayanda manene oyo ogenderete gukwana akero kende obwaturu neri yanda linene no murugi oye oyo tugenderete gukora umugano oye wikabono genderete gutumanya buno mungwano oyo arwarete chinsemo chiria chia Bungoma bukare yamanyire na Western Province gosemi ya Western Province nagendete gutweresera umugano oyo kero kende no kubwatwa na mayanda manene akiyekora kero kende ekomobera akongukwerera asenchira yo bwikirano lakini rende gotemare gotwerana gotoa umugano oyo ase enchira yo bwikirano buna togoteba utambe konya oyo mino karoche yekurukwa INKA TV tugenderete goko umugano oyo mam ekero aikigugaiga pole sana ensina birinya sana ro nabaremi na inde namayetekere gento ngekoba na inde finally however long it will take nira chingaki nabo okonyora obwene onye ni bibilia musubati ana nabete gikigitamba gasekererwa lakini finally tanyore tumwane kera gotire so nyasaye nabo tumuroberio ekero mwamo ikia mwamo ire nyagitari agasi umuromo abosirire bono bono ngehe tugatigara abasubati boka tutarochi maega na mutu burire no arabu agaika agachaka agenda atambe tugachaka kumuri twakiruchisimyo yororokanire gochiasigete mona atari takaenda atambe kwatebi wororokanire gosenkia mukamanga chikumuriki tina monyora ndi nchibweka abimambe buga kinga agenda igo ekero chikumuri ekero kino bakogenda na ndora siko tagutuka bono one kabetereri bono ekero twamonyora tugacha tukamubeka nyumba one era nindagira gusaba yoka ndagira nguriare bono mbwata abaruire babiri mama munira nare samwamorora ekerema ari mareto kono kuguru tari gukora kende ndagira bagusaba yani bali ndi n'abana bakwenda skuru abana mbarengo bwate bana mbabiri mbwate nge inkelasi nga baikira yo mu class 8 yali yo ndi class 2 one kabetereri obera abunyumbu muruire tukamusiborera sigetanda abero nsoke mbarigeri nekegera kwanyorete kero kende emirimo emekong'o ekero asokire turi guchikwa monyora nyende mbarigeri bachakuri ende konda na torose nechae nakona nabagurire kende bari abana ngoenda bari skuru nanda abunyumba wansa ari ngo mukali bono no kumuikanga ikabegasi no kumusibigo kabegasi
Bono ekabetereria kobera nyomba iga buna no gosoka isiko omogaso ekabe egasi tari konyorana na omogaso. Nabo gokwonana gwansa naye na omotienyi omogima nyomba. Atanya gosoka isiko. Tanya gosoka isiko egekora arenge omotindi bobe. Yaika bono iniro yane nero ororo yare gocha rimo igo ya mosibi. Bono ari ase are getanda gento nkeiyo agotiga ono ene ekemo. Mattress tari gotiga akobutora buna omogati. Yanga tari gotiga neba na oborangeti. Yanga okomobekera akobekerwa ekero agosibiwa tari aragocha kobekerwa na amachanjaba okorusia ororo. Ari bono getanda oberire bono egaika amagoro ayaye akaringaka. Aringagete pi bono tokonyarambora. Bono akwagura nse. Lakini ekero mwachagete komosiba mbuya arenge ngotara arenge. Mbuya arenge ngotara arenge. Bono. Kero kenda Senge nchiyo kuborwa omogaso ase nyomba eria agachaka kogata amagoro. Nabo bono. Gwateba kore omwaka bw'echiri 2010 Bono. nari achagete korwara. Oika bono tanya gotwara chenchende yonsi. Tanya gotwara chenchende. Ekero mwanyomanete nere mbuya arenge. Mbuya arenge. Mwatemire kumwira nyagitari gweta. Naire nyagitari. Buna juice iga omuemisi oyo mwakwana nachete. Karangiria ambulance koru town egachaga. Kamurusi nyomba. Kamuira akombeke egari ime. Ama MC bwe ward ya Masige East. N'omurwire nyagitari nchitweka. Kong'ana one siringi ngoika nyagitari nchaka kwangaika nari ngusa kwigetabu ngusa kwifile. Mwancho murigeria INKA TV. Na batogendete konyora omogano mokong'u sana. Bw'omongwano korokwa Hudson Nyanchonga oyo rwarira segeka kiemiaka 11 mobono no itogokwana nere no murugi oye oyo baberi nere ase INKA kientambe obeiro moremereri kianda ge 10 ase nchoko ene kinga nkomoshigurika yaro mogakoye buna kero kende bariete iranga mbabe amo chinga kichobokong'u ne chinga kichobuya. Lakini gwikira bono iga korengana buna togerete konyora omogano oyo monto taratoka orarwe obokonyi gocha Senge ekegera omusubati oyo okorokwa rispa oyo romorugi oye Hudson oyo rwarire geka ekemiaka inagote 11 nigo bogima bwabeire obokong'u abana mbaro bakogenda esukuru ni familia ye yabeire buna omusubati oyo bono nere oragere efamilia ye enyora aganto ekoria buna agenderete gotoa omogano oye omwanchi omorigereria nabo roche bunare na mayanda manene na kero kende nigeko bakong'u nonye nindagera gotoka kegera omoroira abwate bono oyo tari gosoka nonya nkuru nyomba Senge ncho kero kende yoborwaire bori arwarete nigo yamobereire akong'u togendete konyora omogano agotema sana gotwerera eng'ane eye ase oboime nonya kere eyeri yanda rinene kero kende kware konyora ribaga riogotaka ng'a kero kende no konywe mosigo no morito kware gotaka okonywe naki kero kende kwarocha gotaka okonywe chira gotaka barengana buna nere asire igo ndo gwata bokonyi bonde na bagongonya oso yorarore ng'umurwire oyo iga nanyare kuruga iga konyora matibabu ande na bakomoira. Igo kero kende omonto ase kwerwa gocha agotabiga natagete gokonya bono omwako ase ng'encho ogotema kero kende korora gose naira nebuya buna arenge aye nore yange kobwaterana nere. Bono. Obokonyi bwaye omoe MC ng'a yaruro ikiri. Nche bono tingomanya ng'o obokonyi obuiga ari korangeria ambulance igacha nere ari gochikoru gekogera ekero naigete abwo bosongo nyagitari na omorwaire tore ntwe tweka
Muruire nori okuoga ogokora ki ngasinyu tacheti ambwati kurumega nonye simire ndamburi ngaiguse naikire ngoika ngochaka gosabwa egetabu efairi timbwati nonye esiringi ngasinyu gento ngokora bono nande ngachaka kuria abairi bane bagachaka kong'e chibesa nkore egetabu nonye efairi omoruire rere ward abwo ndenche bweka ngosinyu omoruire ngorenda egetabu ngochi kogora ngokora abanyagitari ekero barigereretie omoruire bagatebana omoruire ase eng'encho atari konyara kogenda nonye ndeche obweka bakomorikera amariogo omoreteka ogende ekliniki nonye na amariogo ayioka kwanza abanyagitari niabete egasi enkunga gekogera akararo amatuko 3 ngasabwa epiri ya nyagitari tacheti amanye ngai nachete gochi bwansa nande ngachaka koria abairi bakang'a chibesa ngasokia omoruire korwa nyagitari namosokiri namoikiri geita bongo bwane bosarigete omoruire niga ariaganyete nande ngachaka koria omoiri onde agacha gotuma ebesa egari egacha gotwoyi korwa bosongo ngachanga na omoruire koruga abwo bono tugachanga ngarikerwa chibesa amariogo alafu ira na ekliniki eyio ntabwati obokonyi gose ntabwati enchera ende ya ogokora ebi bionsi bono kero kenda senkeye tutebe bari muri buyambare ngamore inche na mukama muri ominto teka uria osirete bono mamtukumia nabwe na chinga kicha enchiro nyasaye namaete nebi byonse ekero bigokorekana nyasaye tari ngana tamaete nabimanyete so we wish you well kabo moremo Mwancho murigereria INKA TV ekero tugendete ko basenkeyo mwaka marube ase omongwana omanyakaine na Hudson Nyanchonga arwarera segeka ki miaka 11 bono nabere nande negesieka nene kumonyora mukamu muromo abo Hudson oyo orengo monene lakini agachagasira na mukamu muromo abo yo nigabwate umugano kigera na tanganeta na kero kende na bamorochi Hudson buna agukina Etorarigereria ngo bona guchigotwa omugano oyo asenchera yobwagari eri atumanyinga ki Hudson ngaki akinete na ndia chagete kurwara. Karibu sana mami. Nakaro tuyanga marita wa kyogoruko. Samari tankoroku Jack Laban. Nache tenke 1998. 1998. Ekera Hudson yaringi class 7. Okay. Nabo twakinete uya uri uya gasoma gakore school. Mugako narenge gukora ensemo ya Isiolo. Agakora akamurigiri gasi asomo cyopungoma. Igo omwako nere origeretie Hudson egasi yorwarete bono. Nere omurigeretie gasi. Ekera akora lenda agenderete gasi yayo buya. Igaika omwaka 1999. Agachaka kurwara. Kerachaka kurwara agachaka gusaba ebuku nga ndagete ebuku mongonye ebuku nsome. Kerari gasi. Tukaira ni kawaida. Lakini kere ikera bona agenderete gusaba ogutuga manse. Bona abafanyikazi bari ngokora na barau bakarora sio kawaida. Na rirenda bachete bagakesimu bagatebana mu murumu abanda chikomoye. Uyibona oromo wako. Oromo wako. Kera ikoro rende bakaline gari bagacha. Kera bari garinye. Aringe guchandika gutuma ebirore aringe gwate garinye. Agoika bosongo no kunyetwa amenyete. Arosete kende nge yagukwana. Kumburwari. Ana kare ikirete omwaka 2010 lia chakitoko kuba serious bono. Akabeba ni mupibono agotominyoki tokominyoke para kogenda na koirana igekera bono tukaruororo tugachaka tukanganya kurusongo tugachanga
kurwa bono tukagenderera kumurinda mugakona kaira ni gasi aria sarenge isiolo kera ringa isiora kaira na gocha ntubono tukagendera kumurinda agaiga tukamurinda agendera tukobiba muno akamusugurikira kera mwira nyagitari buruire mbori kuruka ana kera yikirete igo akagendera bono gutucanda ko agotuminyoki kurwa na gucia ana rede na baikirete igo natemete kwirukinya gitari aho agatema gupimwa na pimeto buruire mbori kororoka ana kera yikire igo ona yikira bona ari nyumba siri sinyororo kuruo mwako yimba kabona kuri 11 years ana gakintu tukusaba amatokonya kero kende bono na bira toke murainaro uri yange ko kurwa bokonyi gose mokonyi onde nare musamari umuya utagete kurwa bokonyi anene mono se mokimutete mokonyi abana mbali chi school omwana no monene katatu mwabasire talinge class 6 ono igane university ari mwaka kabiri oyo ndi form 4 oyo ndi class 7 n'oyo mumuro minto rwali tenera nango chikokora class 8 akitwange umoko tokonye munuriyo ochokora class 8 na form 4 batokonye yakogera ntubwate buremo otubwate buremo busini ono tukoragera kurusiko tokwenda chikondo na tokonyora amatumaini kuru twaragererie family no muntu minto nera arwarete aremarete nanda gukwendru onenganga ninto twekaba subate babiri togusugurikire family eyo abana basome nanda baragere igo kero kende inu babire monde tali obwatemere mende turatebenga na bwatemere mende irakonye koreta kenda se family onde tayo bwate gasinde ne konda tokwenda twakora na tokonyora kende koru twasomeria abana ande bakoragira koru naboria muibo naboria akoro kwa rispa namuboria ngakero kende mu MC onyako bakonya usomo jumbe bwe constituency ye usokoro kende murayonde bwensi onyakoro kasenjo koro bakonya otebanga mu MC tamo konyete buyege kerairete mu akanya gitari atumite ambulance bakagenda nere agaikanya gitari kinda chiti kuba bwati arenga kibagenderete chiti kuba bwati ambulance yaro na alete tabi akamuti akaenda n'umurwire bwe kabona roche gali bosongo general lasima onyoro umuntu ako rendero umurwire rindo sugurike ndeta chiti ko mubwati nabachiete agachaka korera bwe kabo ndeta yongo mokonye abasugurita akanyora musamario ndakamutenene rumurwire akagara kwaguranze ndeta yomurenderete bana nabasugurikete iyo mu MC chiti achikomokonye tamwete none transport yuka yogochira Okay, umoncho murigeria oyakoro kwa Jack Laban nigale umurugi umumuro mwa Hudson oyibo igo ochetaga sirio bugima bwaye by the way mako ngiye teka muri class rite bugima bwaye ogakone nchebono ngorengereringa igasukurikire to murwire uyu one gaikerekera irunya gitari achiete class rite akaruto postmortem yatokanite ngamara yabo chogete one ndagera ringe kuri kora ngatianga ukora gasi eko ro muchinero ubugoreti nero rigetie gasi nero ngosomya abana bo muchiho bonse ko ro Mong'ina ale marite serendete nero ringe bano una monene na nero kirigento arware kama tukabiro kagasa pole sana mwacho murigeria oyakoro ku Jack Laban nero rumugano igoronga ngaki obokongu bura Senge yo mwaka marube Hudson nigarwarete urwarera segeka kie miaka 10 yo mubono nabuna goteba omugako enere gasirete oyore gokonye nkeye mono tingwe bagoteba ngakonyo yo mino karoche kero kende nabira tokero bwate bokonyo bonde bwensi bokurugocha Senkeye unebiro bobyabo bibire nabuna oroche batebire bo bwata magenda yekerengo kegoro ngo bakuboria abarayi anemono mo MCA bwe wodi ya Masige East omoske unuso bakorwa ebiroro byabo gocha somo jumbe bwe constituency yabo basi omoske Innocent Obiri manyeno mugabana bwe county ya Kisii omoske James Ongwae manyene serikali enene onde bwensi orarwe ogokonya gocha se familie elinde banyore enchera yo kwegendereria kegera bana mbali chi skuru abo igomba bwato murwaire oikero kendo tageto bulindi boime mono
yekoro kwa INKA TV echane yona mbeyamo asoko kumanyia buna agwateka konya oyo mino karoche ntochiko koletera chibicha echa Hudson yorwalira sigeke getambe nekerora amorore pero kinde osa gutwara bakonyi bonde bwensi buli rataka kurugo cha Senge umusubati rispan goigo jaki mbaru chinamba chiabo echitora korokia se screen yeito elinde ekerora atake ko kurubo konyi igora rubo konyi eyemo aseyemo gocha Senge yomugaka maru endera kurigeria INKA TV chenkoro kwa MC Dudus omwancho murigeria INKA TV aigana Senka yomugaka marube noyo nere Hudson nyanchongi oyo obeire gakorwara asegeka kie miaka 11 atanya gosoka kurunyomba asengencho yoborwaire butanya komanyekana goikabono noroche asama gokayo so kurigereria nigo asibire chinyorore cyako bakagusibira nigo asegetanda asogotasoka siko asengencho yokwawera ngakero kende garabole na gosalie bintu wono enkeye nigo bagosabanga onde bwensi oranyara ko bagagotaka korwo bokonyi gusora nyara gokonya asenchire yamo goseyende anyara ko bagakoreto bokonye yamasemo gocha senkeye ekera bana mbaro bagosoma bakogende skuru na asengincho bulemerwa analia mbakonyara kogende skuru buyego na maitachi abo bunendagira nebintu byabere bigokonga kyagere enkeye bono nigo abasubati babere bo kabatiga iraroro oyo ole mukamu muromu abo Hudson oyibo yegatebekana osireti obugima bwaye nabo igo rispa oyole omorugi o Hudson oyibono bwatemere meme kongu asingincho kwaneki gakogende konda asingincho kwaneki nga pero kendo mugako ya Hudson konyorale ndagira nabo igo omong'ina mwabo yibo igo otaliboronge nere konyorale ndagira na abana bonsi barase familia ye aiga ninde nomong'ina oye oyokoro kwa rispa kero kende nabarachi gotwaye namba yesimi ekero oragani kuri obokonyi kero kende efamily nige wapil ochese omo MCA bwe wodie ya Masige East Mosque onuso mobunge bwe constituency ya Bobasio Mosque Innocent Obiri onyane mugabana bwe county ya Kisii Mosque James Ongwae gosoy meliyo gokonya efamily ye elibanyara koba bakonyora kero kende enchera yogosikyo bogima oyo bono nero murugi o Hudson oyo rwali taiga obekire chinyororo otanya korora nonya no mugaso konyo yo mino karoche kara tatebange namba yesimi kero kende onora ta kurobo konyi akurwa ya maseya namba ya yesimi ere 0713 485495 irori nande 0713 485495 mwancho murigereria INKA TV korwa asenke yo mwaka marube ekenyero kia abo moko kiobegi egodi ya Masige East constituency ya Bobasi county ya Kisii elitalia na MC Dudus kulipota ya INKA TV mama nakyokogasa yayerekyo osimeka tata nakyokogasa koramayo utakorasa koramayo utakorasa eni boto bwate kakimbosa ebinte binto bwate kakimbosa